rector de la Universidad Tricentenaria, Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga, por sus 347 aniversario y 67 de reapertura. Y masta puntaman richun kay yachay wasinchik, masta richun kayman lluqsimuqkuna kachun allin profesionalkuna, allin yachayniyuqkuna, allin imapas ruraqkuna. Aw, huk lawkunapis kachkanman universidadkuna, Huantapipas kachkan, ¿no? Huancavelicapi, Acobambapi, kikinpi, Andahuaylaspi kan, huk lawkunapipas kan. Pero hay universidadninchikmi chullalla kasqanrayku llumpay ancha qichunakuna rikurirun. Pero chaypaq kachkan proyecto ley, Universidad del Sur, pero sur lawkunapaqya. Hina kay Huamangapim munanchik iskay kimsallapas universidad kanman rikaw, Limapi hina, Limapi iskay kimsa. Achka universidad Limapiqa. Cantidad. Entonces, chaypi kanman competencia, bueno, competitividad entre universidades. Feliz aniversario. Anchañatariki ruraykuchkan diversas actividades kunan punchaw desfilaykullanku juntay juntay. Chaynatariki llapa amawtakunapas organizakuykunku hinaspan tusuchaykunku diversas danzas, danzas a los amautas, amawtakunata organizakuykunku tu colorido kay hukninpiqa tipo mayrami arequipeñochu icha cajamarquinochu. Aquí está también tipo puneños, puneñowan rikchakunchu maylaw pachaywakunpas. Kaypipas kachkan, ahí está, tusuchkanku. Kayqa no sé maylaw pacha, kayqa ñuqanchik lawchus Huancavelica law, Huancavelica es kay pachaqa. Danzaswan. Carnaval de Umapata. Aw. Chaynataq kaypi kachkan, ahí está, Facultad de Ciencias de la Salud. Kaypi tusuchaykuchkanku tusuchakunapi, danzakunapi paykuna organizaykunku. Bien, kay huknin iskaparusqa. Kayta ñawpaqman churaykamusqa. Kaypiq pipas iskapananchu. Ahí está. Unsh. Fototapas ruraykunku. Ay, kay programanpas kachkan, programantañataq ya qarquramus puntaman. Programa por aniversario. Kay kachkan, ahí está. Unsh actividades programadas generales. A ver, kayta copiaykusaq. Kaypi ñawinchaykusunchik, a ver. A ver, a ver, a ver. Ahora sí. Programa de actividades 27 de junio, chay punchawmanta qallakuykurqa actividadninku. Mallay mama chulla pero gripichu chay, imam chay. Actividades de programa general. Pinqayña, bueno. Pampachallawachikya. Actividades programa general 27 de junio, chaymanta qallakuykurqa campaña de destilación canina, medicina veterinaria, kaykunata qunqachkasqanchik, Escuela de Medicina Veterinaria. Chaymanta 27 de junio también farmacia, ruraykunku actividadninkuta, farmacia bioquímica. 27 tataq Feria de Salud Sexual, mama, mama, 27 llapan actividadkuna kasqa. Presentación cenizas, presentación de libros, ¿no? Kunanñataqmiki día central chisichi karqa chamisukuna rikaw. Tusuy karqa verbena, verbena, verbena nispa tusuchaykurqaku. Verbenapi ñuqapas estudiante kaspaqa verbenaqmi kani. Guitarrayta qhipikuykus riq kani tukapakuq. Chayna tukachaykunanqa riki danzas nisqanwan. Kunan desfile huntay huntayllaña, mana desfile fototaqa churamuraniñachu, pero kachkan fotokuna. Desfile kaykullan suma suma huntay huntay llapachanku desfilaykunku achkaswan runakunaqa. Uf, huntay huntay wawqillaykuna panillaykuna amawtantin warmantin. Chayna chay aniversario. Incluso llapanchik participaswanchikqa. Universidadqa riki lliwchapami pima mana utilizanchu. Incluso ex alumnos, chaykunapas organizakuykus participan, pero a veces trabajotaq yaw. Pero ichaqa el más ausente, mana ni universidadpi estudiaq kaspan ni universidad kuyanchu. El gran ausente, turista. Qamkuna ninkichikchik, ya tenemos un gobernador, ahí telwayki, obras y no palabras, wawqillaykuna pallaykuna, chay obras y no palabras manam kay Ayacuchopichu tiyan. Imallamanmi hamun? Limapi chay ministrokunata pusakuykuspallam hamun. Engañananpaq. Paykuna pusakuy kayta wakta ruwachkanchik. Ariykamusunchik, ari, ariqlla hamun. O punta rumi churaqlla imalla imallamas hamun. Killapi iskay kimsata. Y kay tayta gobernador Limallapi tiyakun sapa punchaw. Paymanta gestionachkan, paymanta chay Chinamanchu waykinta compañarqapas manachaw. Wayki ni vicegobernadora, ni vicegobernadorapas. Universidad importanchu autoridadninchikkunata. Ni alcalde, en todo caso, imaña machay wawqillaykuna pallaykuna. Pipas reparanchu universidadninchikta. Pipas. Hatun autoridadkunata qallaykuspa imaynapas pasakuchunqa, esos son este ima niswan, un yachay wasi su universidad. Pero chullalla sapallan kapuwanchik wawqillaykuna pallaykuna. Chay taksa yachay wasikunam achka rikaw. Cada uno chaymanqa qillakunpachik riyta. Pero hatun yachay wasiqa sapallanmi chullalla, watapi hukta aniversario ruraykullanman, chayllapis participaykullanman rikaw. Aunque sea ya warmakuna chaqa universidadkichikta chay escuelaykichikta rurapuchkaykichik. Ya apoyawaychik ya chayna ruwananchikpaq nispallapas. Pero no, el gran ausente. Tayta Wayki, Waykiñam sutin kunanqa manaña usqurimañachu. Ya, kaymanta ripuchakunapaq tuna universitaria nisqanta uyariykullasunchik wawqichallay panichallay. ¿Dónde está la tuna? Tuna universitaria, mejor huk lawpi kichaykusunchik. Ya, kaypi chaqwaruyman. Ahora sí, vamos a escuchar la tuna universitaria. Sumaq takichankuta rikaw por feliz aniversario. Oh, ahí está. Universidad. Universidad. Respetando el metro de distancia. Universidad. ¡Alegría, alegría! Universidad. Silva, silva. Estudiante que vais adelante, tunante vais alegre cantando, primavera que viene esperando, el año sincero de tu juventud. Universidad. ¡Alegría, tuna! Universidad. ¡Arriba, arriba! Universidad. Universidad. San Cristóbal, tu vida es historia, lucha y sacrificio llena de saber. Porque lindo es sentir tu alegría, por ser tan distinta, lejos de alegría. Escuchando la voz de la que dice amorosa mi universidad. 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 silencio que hiere a este viejo corazón. Entre recuerdo y recuerdo mato una ilusión. Entre recuerdo y recuerdo mato una ilusión. Ilusión que a mí me mata mientras más ilusión hay. Ay, olvido que nunca llega. Ilusión que a mí me mata mientras más ilusión hay. Ay, olvido que nunca llega. Ironías del destino que nos juega un carnaval. Ironías del destino que nos juega un carnaval. Donde se mezcla el llanto, la pasión con el amor. Ay, olvido que nunca llega. Donde se mezcla el llanto, la pasión con el amor. Ay, olvido que nunca llega. Chay takiywantaq riki wawqillaykuna pallaykuna aviaykullanchik hinaspa ninchik riki feliz aniversario Universidad Nacional San Cristóbal de Huamanga. Para cantar la canción que antaño hizo llorar al corazón. Negra del alma. 347 watataña riki kunan watawanqa hamuchkan yaq kimsa watallaña 50man chayaykunanpaq aw chaykapi aw cumpliykullanqa 400ta chaypa faltakullachkanqa. Chayna universidad kanan riki nichkarqanchik investigador, cientifista, analista, empresarial, empresakunata universidadkuna kichayta yachan. Miyan wawqillaykuna panichallaykuna kay takiywan riki compañanakusunchik hasta hamuq watankama musuq hamuq aniversarionkama. Ripukullani, chaykunanqa rimarisunchik kay aeropuerto Alfredo Mendívil nisqanmanta upallaykachisuña chay tunanchikta tuna universitaria nisqanmanta takiykamuchkarqa astawanqa música fondo. Kay aeropuertonchik kachkan, aeropuertonchik chullalla riki kachkanmi kaytaqa riki taksalla kaspapas. Pero chayta riki wawqillaykuna pallaykuna nichkanku wiñachisunchik nispa riki ampliación del aeropuerto Ayacucho. Ña chay gestionpiña karqa, pero alcalde, pasaq alcalde de Andrés Avelino Cáceres pay mana munarqachu, más bien aeropuertota maymanpas qipikuchunku, kay aeropuertopi ruwasunchik achka obrakunata, ruwasunchik colegiota, ruwasunchik parqueta, ruwasunchik mercadota, ruwasunchik pukllanata, palacio municipal chaypi kakunqa nispa mana munarqachu. Pero ichaqa kunan riki ña huk alcaldeña kachkan, chaywan riki parlarichkanku. Chaysi parlarichkanku riki vecinokunawan. Incluso churanankuña karqa, ña funcionachkanmaña karqa grifo aeropuertopi. Avionkuna helicópteroman tallina grifo. Porque mana kanchu, Limallapi chayaq kan. Limataraq rinku, wakmantaraq cargamun, kunan kayllapi kanman. Avión tiyamuchkanman, helicópteros tiyamuchkanman rato, rato, awqillaykuna pallaykuna. Rato, rato. Pero manaya kanchu. Pero ichaqa chay parlachkankusa, astawan wakiqkuna nichkanku manam apakuchunku, manam nispanku rikaw. Incluso kay allpanta qunan kara kay Canán Bajo nisqan chay allpanta waklaw qhipapis allpanta qunan karqa anchaypim funcionanan karqa grifo. Aw, kay tayta Edwin Gavilán paywansi riki kunan parlaykurachkanku kay aeropuertonchikta mejoranankupaq. Ampliación nichkanku, pero maymanñataq amplianmanku? Hananmanqa riki nañam aw, este cementerio, imaynataq cementeriotaqa manam atinmankuchu, hawantachik yaqapas aw. Claro, musuq construcción kanman aéreo hawallan aw. Incluso waklawmanpas aw, waklawmanpas amplianmanku urayman. Pero plataforma nisqanwanña aw, plataforma nisqanwan siquiera 100 metritos más. 100 metros llumpaysuña, 50, 50 metritos. Media cuadrita, media cuadritataq ruraykunman con plataformata. Bueno, qullqiya chay imapaq presupuesto, pero yuyaymananapaq aw proyecto. Aeropuertonchikman faltan este tupun yapacha faltachkan. Nadachalla, mana llumpay hatunchu. Tinqa chay tupuchanta yapaykunmanku nataqya kachkan cementeriotaqya. Hinaptinqa hatun avionkunapis tiyamunmansi. Chay hatun avionkuna riki karuniqchapi tiyan. Taksachakunaqa taksallapi riki aw. Chayna kachkan kay aeropuertonchikmanta wawqillaykuna panillaykuna. Ari mejorananma modernizakunanñaman kay aeropuerto. Kay punchawkunapi aeropuertokunata kichaykullanku huk lawkunapipas. Allin, allin aeropuertoqa maypipas funcionachunya. Allin, allin. Chaynataq mas rimari kay granos andinos nisqanmanta rimarirqanchik quinuamanta, quinuapiqa kasqanchik tercer productor de quinua. Pero en granos andinos nisqanpiqa nisunchik ya llapachallan muguchanchikkuna, semillas o granos chay ruyruchakuna, habas, poroto, soya. Soyataq tarpunchikchuqa, pero ichaqa purutuchakunata, purutuchakuna, garbanzos. Tukuy ruran kan riki, quinoa, haba, cebada, arveja. Kakun riki, rurukun. Chay granos andinos nisqanpis wawqillaykuna panillaykuna kanchik Ayacucho primer exportador. Primer, mana primer productor, sino primer exportador de granos andinos. Tenqa llapa productorninchikkuna exportachkan, mana llapachallanchu, sino grupo chica o grupo, pero somos el primer exportador. Imakunataq siripukuchkan kay Ayacuchomanta? Ay, pasarme. Nichkanriki quinoa, maíz gigante, chía, kiwicha, tarwi y cañiwa chaytas kay Ayacuchomanta riki apachkanku rantipaq, alcanzando el 33% del nacional. Chayta pitaq willachimuwanchik Ministerio de Comercio Exterior y Turismo, mama Elizabeth Galdo. Tenqa Ayacucho como primer exportador de granos andinos, chaywan kusisqa kananchik, más bien riki ñuqanchikkunapas yapakusunchik, aw, kachkan llaqta wasinkuna, paisanukuna, ayllukuna. Chay papata venenontin tarpunankutaqa mikunallapaq papachataqa, más bien chay granos andinos nisqantaña tarpullachunku riki, aw. Wakiqñataqsi hatiqninchikman hamuchkan riki wakiqkuna, pikunas chay Apurímac, Cusco y Puno, paykunapas exportador. Rantikuchkanku riki, Puno quinoata riki, primer productor de quinoa. 42.6 millones de dólares nisqan qullqis yaykuykamullasqa wawqillaykuna pallaykuna. Kay tawa killapi, kay 2024 watapi. 42 millones no tengo watantin ay carajo. Aunque kay tarpuyninchikkunaqa huk watapi hukllam riki, manam watapi iskay kimsatachu, quinoataqa riki watanpi, o sea, chay siembra grande ninchik, chayllapin tarpunchik riki. Maykunamantaqsi lluqsichkan kay llapa tarpuchakuyninchik, exportadorninchikkuna maymansi rantikuchkan nisunchikña. Punta puntataqa Estado.